fascynujące jego godula. Pije kokot, durś pije kokot. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili, ze Łożegowa. Widzicie, dzisiaj zimowy klimat, chociaż mamy 2 kwietnia, to zima nas zastała. Pamiętacie niekiedy, że nagrywał w lutym i była fajniejsza pogoda, ciepła, a dzisiaj ta komycka od mojego upy, mantel od mojego upy, szal od mojego upy. Toż będziemy nagrywać w takich żadnych warunkach, a są my na ringu łożegowskim teroski. A dzisiaj pokażę wam Łożegów, Godula i Hebzie. 3 małe tajle śląskiej rudy. A zaczynamy od Łożegowa. A ze Łożegowa, jeśli się nie mylę, pochodzi Leo z Faczyna, o którym już gadał przy Frincicie, a czy ze Frincity pochodzi, a we Łożegowie mieszka. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. A we Łożegowie też umrzyła moja ciotka Rosa, ta siostra od mojej prastarki, o której że gadał przy Schwarzwaldzie, tutaj we Altysajmie umrzyła i tu my ją nawiedzali. Zapraszam was dzisiaj do Łożegowa, Godule i do Hebzia. Łożegów pierwszy raz jest wspominany w 1282 roku w dyplomie Kazimierza, princa bytomskiego, w którym wymieniono właściciela wsi Macieja. Miano Łożegów pochodził od tego, iże miejscowe bauery, kej łorały ziemia, znajdowały czaszki od człowieka. Czaszki te podobno zostały po najazdach tatarskich. W 1826 roku cołki Łożegów wykupił Karol Godula. Do 1951 roku miejscowość była siedzibą gminy Łożegów. Łożegów dokuplowano do rudy w 1951 roku, a zusammen ze rudą została włączona jako jedna ze stadtteilów do śląskiej rudy w 1959 roku. We Łożegowie pomieszkuje prawie 8,5 tysiąca mieszkańców. Łożegów leży kole 15 km od Katowic i jest najbardziej na północ wysuniętą tajlą śląskiej rudy. Za nami neoromański kościół świętego Michała Archanioła z 1909-1911 roku. Wtedy był wybudowany i od Szawgoczów ufundowany, ale powstał on na bazie wcześniejszego kościoła jednonawowego z lat 1894-1895, a obok były Rathaus z 1906 roku, no i hotel Wiktoria, jeden ze najstarszych budynków w Łożegowie. Durś suje śniegiem, a jak kwiecień, ja jeszcze chyba nie nagrował do was w takiej pogodzie, a ja fes nie mam rod zimy. A my są na starym Kirchhofie z 1894 roku, który został powiększony jeszcze przed I wojną światową. Widzimy tu mocka grabów, niektóre poniszczone, niektóre odrestaurowane, a to wszystko dzięki tym, którzy mają radzi Łożegów. I widzimy tu, możemy tu dostrzec akcję, która miała miejsce po II wojnie światowej, kiedy ten plac przejął polski rozkierunek, kiedy to zamazywano niemieckie szrajbunki, a zamieniano je na polskie. Dzisiaj jest rod, że te graby się odnawią, że o ten Kirchhof się chce dbać. Jeszcze mocka jest do roboty, ale już jakiś zamysł, że wam pokazywał kiedyś Kirchhof w Żorach. Tam chyba się nic nie robi, tam się ino stawio dynkmale wyklęty. A tutaj
Tutaj jest nadzieja. To jest nasza erbowizna. I my musimy to ratować. Jesteśmy na placu dawnej koksowni. Dzisiaj park koksownia. To jest fajnisty przykład rewitalizacji postindustrialnych placów. A koksownia była związana ściśle ze grubami. Pierwsza gruba Kinik Dawid już we XVIII stuleciu tu istniała. Potem XIX stulecie gruba Łożegów założona od Karla Godule, która została nieskorzy wchłonięta od gruby Paulus. A w 1876 roku powstała tutaj gruba Gotthard Schacht, no i przód to się mianuje, no i fedruje tutaj i odkrywają węgiel koksujący i mają taką ideę szafgoczowie, co by otworzyć tutaj koksownia. I w 1903 roku powstała tutaj ta koksownia, która funguje do 1976 roku. Ukryte drzemią, na ścianach filara górnicza już wiara wykuwa do skarbów drogę. Na ścianach filara górnicza już wiara wykuwa do skarbów drogę. Już ludzki kierunek spod Bytomia wydobywą wundę każdego dnia, a tam na wierzchu słoneczko śni, żonka się krząta, syneczek śpi, a tam na wierzchu słoneczko śni, żonka się krząta. Placy dzisiejszej Godule przynależały dawniej do Łożegowa. Godula bierze miano od Karla Godule, jednego ze najbogatszych personów na świecie, który był związany ze placami dzisiejszej Śląskiej Rudy. Karl Godula żył w latach 1781-1848 i umrzył bezpotomnie. O Godulowej chałupie godą przy Tajliku o Rudzie. W 1875 roku utworzono obszar dworski Łożegów, w którego skład weszła m.in. Godula. Zlikwidowano go w 1924 i wtedy oficjalnie powstała gmina Godula. W 1951 miejscowość była siedzibą gminy Godula. W 1951 Godula dokuplowano do Rudy, a co zamian z nią w 1959 została jedną ze stadtteilów Śląskiej Rudy. W Goduli kwateruje ponad 12 000 mieszkańców. Sumy na
Goduli, a za nami budynek, który kiedyś był budynkiem zarządu Godula Hytte. Godula Hytte powstała w 1855 roku. Na ideę pod pestak Karl Godula, ale umrzył, nie dokończył swego dzieła. Dokończył go Maksymilian Szafgocz w wymianie Joanny Gryzik, która erbła całki majątek od Godule. No i huta już nie istnieje, zawarto ja w 1919 roku, potem odewrzono fabryka gwoździów, którą zawarto w 1937 roku, ale 3 lata nie skorzej po budowie Godula Hytte w 1858 roku już buduje się familoki i tak powstało dzisiejsza tajla Śląskiej Rudy Godula. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Kokot przed chwilą piął, że też uchwycił, a tam dali jego baby, czyli cipy. Słuchajcie, o, słyszycie? Ja, można powiedzieć, tu takie familoki, wszędzie czarne, a tukać wyskakuje kokot. To my są na wsi albo w mieście. Kaj my są? Słuchajcie, właśnie to jest Górny Śląsk, urok. O, kokot pieje pośród familoków. A tu jeszcze chcę wam powiedzieć, kuknijcie, bunkier, obszar warowny Śląsk. W Schwarzwaldzie był tajlik Łońskiego Tydnia i rzek Godą. Tam o bunkrze, to jest też ten obszar. Zapraszam do innych filmów ze Śląskiej Rudy, o Rudzie, o Frincicie, Schwarzwaldzie, bo teraz mamy trzeci filmik jeszcze, że zapomniał powiedzieć. Ale fascynująca jest Ruda. Fascynująca jego Godula. Pije kokot, durś pije kokot. W Goduli znajduje się rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Ścięcia Jona Chrzciciela. Jest on wybudowany we sznicie neogotyckim, a fundatorami byli Szafgoczowie, Joanna i Johan. Budowany był w 1868 roku aż do 1871. No, 3 lata. Niedługo jak na tako srogo budowla. A wcześniej mieszkańcy Godule, Bożegowa, Hebzio należeli do parafii w Bytomiu. No i wśród Małgorzaty, a nie skorzej do mariackiego kościoła. W 1859 roku już pierwszy raz odprawiono tu mszo katolicką w Goduli, a jeszcze wcześniej w Łożegowie w Szuli. Tam mieszkańcy Godule łazili, zanim zaczęto odprawiać msze katolickie tutaj w Goduli. Za mną Hitten Gasthaus, powstały w 1893 roku. Dzisiaj gospoda pod filarem, a ze drugiej zajty Plac Niepodległości, kiedyś plac targowy. I tutaj właśnie pierwsze budynki powstawały w 1858 do 1861 roku. O czym żech wspominał przy budynku zarządu Godula Hytte. Na placu były piekarnie, był browar śląski Alternatywa, ale niestety żech się dowiedział, że plajtnął. Będzie tu coś innego, już pół roku nie funguje, szkoda, bo to takie kraftowe piwa, albo jak niektórzy wolą biery, ważyli. Hebzie to jedna z najmłodszych stadtajlów Śląskiej Rudy. Toć dopiero krajem XVIII stulecia na placach dzisiejszego Hebzio powstało szynk. W 1822 roku budują tutaj huta cynku Gute Hoffnung. Dalsze łomianie Morgenroth powstało w roku 1825. I to od jej miejscowość wzięła miano, gdyż tak mianowano Hebzie za czasów niemieckich. Dopiero z 1844 roku pochodzi pierwsza wzmianka o łomianie Hebzie. Po wojnie Hebzie weszło w skład gminy Godula w Krysie Katowskim.
W 1951 gmina Godula zlikwidowano, a jej plac dokuplowano do miasta Ruda u okrom Hebzio, które wlazło do miasta Nowy Bytom. Owo miasto zusammen ze Hebziem zmajstrowało zusammen ze miastem Ruda Nowy Sztat, Śląsko-Ruda, który znamy dzisiaj. Morgenrod ma ino 1300 pomieszkańców. Jest to najmniejsza liczebnie sztattajla śląskiego. Za nami chyba najbardziej charakterystyczny budynek Hebzio, Bahnhof z końca XIX stulecia. Pierwszy Bahnhof tu już stał w 1859 roku i łączył ten plac ze Tarnowskimi Górami. Ale ten jest z XIX stulecia, ze końca XIX stulecia. Nie wiedzą genau kiedy, bo na planach już w 1901 to jest i z tego wynika, że to wcześniej już było. Dzisiaj odnowiony stacja biblioteka, to się mianuje, w 2018 to odnowili i jest tu biblioteka, filia Biblioteki Miejskiej. Ja, ale też normalnie mamy perony, normalnie mamy Bahnhof, wychodzi się, realizują cugi, a Bahnhof jest zwiadowny fest, bo mamy metalowe konstrukcje na wierchu, mamy roztomajte cegły o roztomajtych farbach, no, czerwone to normalne, ale mamy też zielone i białe. A koło Bahnhofa powstała kolonio dla baniorzy i tu macie takie też zwiadowne drzewo. Tu mamy cegły, tu mamy tynkowane troszkę, a tu mamy drzewo. Toż słuchajcie, Śląsko-Ruda, Hebzie, Morgenrod. Warci się tu przyjechać. Jeśli macie poraności kilometrów, karnijcie się tu. Za nami kaplica świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Hebziu. Czemu wam to pokazuje? Tako malutko kapliczka. Bo Hebzie są jedyną sztattajlą Śląskiej Rudy, kaj nie ma parafii, kaj nie ma normalnego kościoła. Jest taka kaplica. Wydzielono ze przedszkola, tutaj mamy przedszkole. Jak się to stało? W 1910 roku powstał ten budynek. Skludzają tu się siostry klasztorne Elżbietanki. Kludzą tu przedszkole. I jest taka idea, by była tu kaplica, ale nie skorzy wojna i tak dalej. Potem polski rozkierunek komunistyczny. Dopiero w 1992 roku powstała tu kaplica ze wydzielonego przedszkola. A w 2007 roku powstała tu parafia i funguje ona do 2011 jako osobno jednostka administracji kościelnej. Ale w 2011 wrócił zaś do Godule. Kiedy wpisował w nawigację KWK Paweł, to mi wyskoczyło grota przy bramie KWK Paweł. Wy genau wiecie, kiedy już tu mieszkacie długo, kaj genau ta gruba była. Ale myślę, że tu musiały być jakieś budynki też, bo mamy fajniste familoki, mamy ulica Pawła, mamy też tam dali park Paweł. To myślę, wszystko była ta gruba. Posprawimy się o tej grubie. W 1862 powstała tu gruba Paulus. Potem kupluje się ze bytomską grubą Hohenzollern, by zaś się rozłączyć, kiedy ten kąsek Górnego Śląska przypadł Polsce, a Bytom został po niemieckiej zajcie po Śląskiej wojnie domowej w 1921 roku i podział nastąpił w 1922 roku. Jak wiemy, 100 lat mamy dzisiaj od tego podziału. I co dalej?
zaś gruby zostają rozdzielone. A jeszcze warto się wspomnieć, że ta gruba Paulus Hohenzollern to była jedna z najlepiej wyposażonych we Prusach. Dalej, mamy już czasy polskie, potem druga wojna, polski kierunek komunistyczny. No i w 1971 roku gruba już mianuje się po polsku Paweł, kupluje się ze grubą Wawel, o Jerzech godą przy tajliku o rudzie. No i pod koniec 80. lat XIX stulecia gruba zawierają. Był tu szacht pierwej Zofinschacht. On płonie po 29 latach. No i stawiają dwa nowe szachty, Godula i Szafgocz. W ogóle no, ta gruba to należała do Szafgoczów i dzięki Szafgoczów powstała, bo Szafgoczowie są też zasłużeni dla tych placów. Pamiętamy, Balestremowie tam bazi do rudy, to że godą, kuknijcie się tam na tajlik o rudzie, no i tu bazi Szafgoczowie, ale wiemy, że to jest troszkę tak związane, bo Godula był tam zarządcą od Balestremów, a zaś Godula, potem Joanna Gryzik i Szafgoczowie, to wszystko się kupluje. Z tego miejsca kajmamy hala sportowo KS Slavia. Tu we tenisa grają, słysza nawet. Chcę się z wami pożegnać i podziękować, coście ze mną byli i proszę, co byście abonirowali kanał na YouTubie i filowali Facebooka i Instagrama. Myślę, że pokazał, że wam zaś richtig fajnisty kąsek Śląska, Godula, Hebzie i Łożegów. Za tydzień zaś będziemy penetrować Śląsko-Ruda. Myślę, że zabiera was do Wirku. Wirek. Bycie ze mną. Do zaś. Chowcie się.